Shraddhaban dayok dayika, bekkunore moitri, bekkunore hojpana, ghor girittit suk santi o bek poranbolar mongol ok, iben kamona gorong. Ei bidire onekkei dan dokkine padeyon. Bekkuno nangani do mention guriber noi, hoito guribero no san, ek dagi noyo san ba dokke. Te ei bidire jidukko manye dan dokkine padeyon, ektal inspiring motte. Joto manye dan dokkine padan, toto bile luppon barettene, dangorottene luppon, sedokke noi. In fact, mo norom porananot emon gobin guri aro moitri pude prerona jagede, inspiration jagede. Hi hi tenga padilak e jabot? Hiye bile arrear peyonde, ekko do padeyede 20,000 tenga, te bile arrear peyede. Ekko padeyede, "O bhante, pottom salary tenga mo pobo." Ekko do hotte, "O mo bile jiboi pobor bile edokke tenga pene bile bap mare dan gocche de. Bap mare bile di edokke dokke bhante amare, ami sigun tore dan goritte." Aro ekko hotte, "O bhante, energy ejo tenga pottom bar peyong mui. Senotte bile tore tenga dan gorongotte." Aro ekko hotte, "Bhante, mui edokke edokke duge hameye tenga, ba mo porisrome hameye tenga, dan guribatte manos gocchonge, manyonge, to hiyongot dan gurim guri." Edokke gurinei, nana manye nana iye gurinei, ei saptabot tenga padeyon. Bekkunore sadhubad aro bekkunore moitri. Ami March mas bekkani jodi suge mongole ragai, March major 15 hoite 20 tarigo bidiredi ADFM-or ama hiyongor Buddho asonan banana suru guribo. Tumi je tengaun dan dokkine goccho, se tengaun mui Buddho ason banebatte hamot lagei dim. Jara jara ADFM-or Buddho asonan banebatte dan dokkine guribar mone hoi, tarare molloi contact guribar number olode 9636762211. Ibot more contact, more ibot WhatsApp guriyo pare, Google Pay yo age, PhonePe yo age. ADFM-an jehetu sara Uttor Purbo Bharodot, North East India-t begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan, iben ekkan amar bekkunor sompotti, gorbito obar hoda. Senotte ei hiyongor Buddho asonano ekka gombhir dol jok jok gore para, ekka poran jure jai para, sit jure jai para, edokke ona dorkar. Senotte shraddhaban dayok dayika, ADFM-or Buddho asonan banabatte jattun jattun tenga dan dokkine guribar mone hoi, siyot do it lagibek, balukko guri it lagibek, mistiri bo ejo no hoi hudukko it lagibek, calculate guri para hobo. It lagibek asonan banebatte, aro balokkani cement timent ei sei design dena ekdom dol gurinei Burmese style-e ami design guribong, gombhir oi para, semba holot Buddho murtibo, Buddho asonan ekka ojol oi para, jahate durottuno manye gombhir guri degon para. Buddho ason banana, jot Bhogoban Buddho isthir gurinei dol guri boi thebo, jot debo manobe Buddhore pujo guribek, onek munissoror se Buddhobo, Buddho asonan denedi sroddha jagibo, poranot thanda jagibo, sroddha jagibo, dhormor proti, mongolor proti, kormo pholor proti. Se punyogan honna pebo? Tumi pebade. Onek somoyot hiyongor main akorson jaga olode hiyongor Buddho Viharor Buddho asonan ba Buddho murtibo hedokke oye. Buddho murtibo, Buddho asonan jodi gombhir, poriskar, neat and clean, dol jodi oide oi, gai gai poran jure jaide, pujo gotte, salam gotte yo se pujo gotte monanot uccho gore, gom lage goi de ai. Senotte ama hiyongo Buddho asonan dol guri banebong. Jara jara paro se Buddho ason banebatte dan dokkine guri pariba. Mo contact number bo arekbar hoi dongor, 9636762211. Mor contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Puge pojime uttore dongine mile morot songsarot jidukku manuj agon, bekkuno idu mane appeal, ejo ami ekkan ei Oboidana hiyongan amar do hi bana hiyong biliyo noi, iben ekkan sorbojonin bekkunor ekkan pride, mane amar iben proud feel guriber, mane gorbito feel guriber. Sara North East India-r begottun dangor Buddho Viharan je ami baner, sara Buddho jaditte, North East-o Buddho jaditte do iben ekkan proud obar oleyo, especially aro ama Changmatte. Ami je Buddho jati ijebe bap dada hoite amar bek Buddhijone jonme, Buddhijone mori jeyondoi. Ami sei Buddho jati, sei gorbito, sei santigen feel guribette Oboidana Forest Monastery ole sara North East India-r begottun dangor Theravada Buddho Vihar. Ecche ama Mizoramot o iben so tumi, Hi ekkan sebar jinis age, edokko idukko Buddhist agon, council ekkan age. Hi age ai, hi age amattun degebar moto ekko Buddhist ijebe nagojol guribar moto nei do amattun ejo sedokke jinis. Ejo ami bekkune tuli, iben mor noi. Mui do hi 10-15 bojor pore, do ole do 5 bojore mori jei parong, 10 bojore ba 15 bojore, bej bajile 20 bojor ba 20 bojor baja jebo. Mui do sen pune pune nw nim. Ami moranar poreyo sei Buddho biharan, sei Buddho murtibo, Buddho asonan jeinei sei manye prerona jagebakke, kormo pholor proti sroddha jagibo, Buddhor sikker proti, dhormo hormor proti. Ei sen olode ami moranar poreyo suge mongole thebonge. Din ret punyo obode, hiyong banele din ret punyo. Ikko Buddho asonan amar next step olode dol gombhir guri banebong. Arokbar hoi dongor, 9636762211 mo contact, ibot mor WhatsApp message di pare, voice di pare, aro Google Pay, PhonePe bekkani age. Bekkunor mongol ok, e jabot jidukko manye dan dokkine padadon, je jittur pare, je je anyori pare, sigunor proti, bekkunor proti moitri, bekkunor proti koruna, bek poran bolar mongol ok, mongol ok, mongol ok.